Tiprasarok hani bwsa eba khoroksara charchebrwi ha bubagra bai naikoljak bosong hinwi sinijago. Phiyaba Tiprasarok sakni omthai thwi klaima thaiono machaya manwngya wngwi ma tonglaio. Watwi jora hinkhe bo nokbar watwi phaikhe nokhuk hamya wngma bai deramung kotoro kwlailaio, birmano kwlailaio. Masing mol hinkhe bo rang puisa kwrwi bigra khangra wngma bai ri chumrok kaham kaham blanket rok paimanya wngwi sakrok kwlwi ma tongjao. Abo hai kheno masing molni jorao MDC Dhirendra Debbarma, SK Para, Longtrai lamao mui kwthwng banya khlai tongnairokno ri kwtung eba masing molni chumjaknai blanket bagwi kha. Aswk simiya bo sak baithangbo mui kwthwngrokbo paimani nukjakha. Yagulo kamio habwi kamini bigra khangra chukjaya nukhungo thangwi bo haino hai blanket yapharikha tei kamini lukurok bai kaham hamya koklam salaikha. Koita tong? Ang norok 10ta bagwi sudu. Orang bagwi sudu. He, tai sab mankha. Yang no nadi. Oh, yang kaisa nangkho, tai duita nangkho. O tolan bagwi kaisa khati di. Yang tola. Tolan bagwi kaisa khati di. Yang tola. Tamo ba yakung lagi. Abo nini na. Nini nok obo? Ma nok, nok bo kwrwi. Bwkha bo kwrwi. Tangwi bo bini yakung bai khe ba bo? O, mui kiting khola thangkha, bwkha se masa bo kai bolong. Nule. Abono doctor. Je tabuk bona je bogwi tongo? Bono je bogwi tongma se rok rang siro maya. Ode rojakha, ayo bo bo saijo khaijagoi. Aro khe rang kiphilmaya, chana si khe nungkhe nungkhe chana si khe nungkhe. Aro thik bai khe abo. Bo saichung no? Aro khe khe abo sungya bo khe sungya sungya bo kotoi. Abo na khe rang khatam do. Ito bo kok dari ang kaisa phen. Bo khe pori pori tongma de. Pori, o master rok hamjago, oi pori roi. Ar mungsa document bo kwrwi. Document bo khaimaya. Master rok hamjagwi bono teleng pori roi tongjamani phano. Mui kwthwng phalwi masago hinkhe bolong thantani waisa bohong bujok kha hinkhe muduru. Wngnai de o komol kaisa bai? Ongo. Aro wngya hini ta khainai tongo. Hinkhe obo kwnwi tongdi do. Ang phainai teisa sika. Sabo Bonali bithi bo khlabo? O jang jari sirini. Be hade hamtao ko, ko di komi ba? Kole komi ako bale basai maya ko. Komi kha, komi kha. Sama rok kya, masa hai kya. Samani bithi paisa khai to hamthani. Mane tunung waro komi nai ta, tunung wa bithi. Doctor ni bithi tamo chaya. Doctor ni bithi masa masa yang ke paisa sa maya ko, kono din ko tongo ke puisa bo kwrwi, paisa samaya. Sana se chwng masa bwrwi kago gira bukhung ne so thana ya. Ang to saimaya abo hai hinai do, aboni bagwi je tongmani kwlangkha. Hingke wngkha phaina ang kaisa. Ahai wngjak hinai ang to saimaya ble. Bujikha? Do.